Iva phangla dei ba. Chen zon yang. Ama. Lahai. Chungna lahai. Kafa yamthida, nga yamthida. Kafa, kafa, kafa. Ka ibi, iya bena ya. Asi ya ni ko. Ali yen zu phungrar sangmala. Katla mang. Ahangluili, kala kelali. Khai pukhri phonda sāda leisāne. Khanine, pukhri khanina, akhana tungya, akhana zingya, tungpa lara kayanghaose. Kakhane pa chi kayanghaose. Hangfu. Kakhane pa chi. Atung theida lei chi. Masarne, mamin phokhaine. How's come? Ma. Ahungli ma. Kachungda vāda lei. Henta shumao gui. Na zingpa tong chi. Karāda leipai, khai kakai mapupa chine. Ashi hi integrated farming sāda lei, hina motheibing. No chuhaila leida lei. Theila leida lei. Wanla leida lei. Rāchivakpa chi yangkha thei tarākha matheilei. Hangkopaila, Entemla. Umangrala. Umangrala da. Shai tarā samphangro. Ashi ya. Khrelaga project chi khrewui eina pokhaina kha, aja kum hi lui project da, lui vākum sāhaida khani yashina sākahai san. Hi pukhri hi daga hi kaphung sāhaida tin yorpa kahaina machuiramda JCB na kachuihai sāna. Bulldozer, khrelaga bulldozer aja pa hin JCB da khani ngum kasākahaina. Kaphung sāhaida tara ngungshilāk kahai thādala. Tara chara chi kaphunglāk kavākwui eina pipe lu honglaga khuiungda leina uruwak pa maleithura. Kathāla tara pipe eina khuihaida thengkahai pa maleila leichingda lei. Thāda teowa meilaga yanga ha. Matheiwui hi. Hina zingvakla tara. Phone khuilaga rāchi pukhri lei. Kha pukhri chipa chipa tara mahom hiwui atungli leida chiwui ya. Machin ta kha tara leida khalei chila khai khalei pamdane. Chungmei chi, chi samthā ravai vai. La sāda. La hangluine. Kathāda chungmei luiram kathāli yanga kahaida. Awon hipa hi. Matik chālai thāda lingrok e. Ya, hang lui kaphung. Achi. Makhuishokda lei chila luiram, achi kongwui. Pitan theida lei chila luiramne. Ja tungka kajine shongfa chi hi shanghaowane. Teo tamani ai hadang pukhri ni. Hara. Ni ya tungvak zachang haowa ni. Sālāk eina. Cho. Ningshihaira saikorali yangmi va. Samphangnaosa.